luatnak cauk The Book of Exodus ti kha nihin ah hin thazaang lak ti dingah khan ka rak timhlamhmi cu a si. Kan i chingchiah ding ah hin thil pathum te hi a si ko hnga tuni ah. A pakhatnak ah kan i chingchiah dingmi cu bia timi the word of God bia timi kha a si lai. A pahnihnak ah kan i chingchiah dingmi cu biakamnak silo cun biakam timi covenant timi kha a si lai i a pathumnak ah kan i chingchiah dingmi cu biaknak worship timi kha a si lai. 3B ti zong khan kan i chingchiah khawh dingmi cu a si hnga. B cafang in aa thawkmi pathum bia, biakam le biaknak. Exodus cauk kan rel in del khatnak in del 40 chung hi kan vun fun a si ahcun hi thil pathum te hin biafunnak kan ngeih khawh. Bia, Pathian bia. Pathian nih a chimmi bia in khuaruahhar thil, lianngan thil tampi a tuah ti kha a bia kong ah kan hmuh khawh. Pahnihnak, miphun biakamhtu, biakamnak petu cu amah Bawipa Pathian a si i miphun an i hlawh le miphun nih an i thil ṭha an tuah ruang a si loin amah hrimhrim kha biakamnak a si ti kha Exodus cauk chungah kan hmuh khawh i cu bia a kamhmi miphun hna sin in Pathian nih a halmi hna cu biaknak keimah lawnglawng hi biak awk tlak Pathian ka si keimah lawnglawng na kan biak lai ti kha Pathian nih miphun Israel mi hna amah a ṭihzah i amah a kawlmi le amah nih a thimmi hna kha hi thil pathum bia, biakam le biaknak thil hi Exodus cauk luatnak cauk kan rel bak in kan fian khawh colhmi thil pathum cu a si. Dusa tete in kan hun zoh lai. 10 words kan ti lai Mirang in cun. Bia pahra. Bia pahra timi hi kan hmuh tawn lengmang. Cu kan hmuh tawnmi cu nawlbia pahra ti bantuk zong kha a si i hika zawn ah Exodus cauk cungah bia pahra kan hmuh hmasa bikmi cu Exodus dal sarihnak in dal 11nak chung kan zoh tikah chapter 7 in 11 kan zoh tikah hin Pathian nih bia pahra in amah cu ahodah a si i amah nih zei bantuk thil dah a tuah lai i a mi hna cu cu a bia in a luatter hna lai i a khamhnak hna kong kha hi bia pahra hin fiannak a tuah. A pakhatnak kan theih. Ti kha thi ah Bawipa nih a thlen. Ti kha thi ah a thlen. Pathian nih a mi hna caah thil a tuah tikah hin thisen timi zeitluk in dah a biapit ti kha ka zawn ah khan a langhter. Cu thisen cu khoika dah kan hmuh ṭhan ti lai ti cun a pahranak zawn i fatar hna thihnak ṭhiamṭhiam in khan Pathian nih luatnak a peknak hna kha kan hmuh. Cu ruangah Pathian nih miphun hna caah khuakhan lairelnak, tuaktannak, luatnak lam a on tikah hin thi timi a harmi lam, zuamcawhnak lam in a thawk ti kha hika zawn ah fiang tein kan hmuh colh. Voi tampi ah luatnak kan ti tikah hin tuni ah tuah thaizing ah zun ding bantuk in kan ruah tawn. Hi Exodus cauk nih fiang tein a kan hmuhsak colhmi cu zoh hna u sih law a dotdot tein aa lo lomi zuamcawhnak harnak a phunphun kha tonnak le innak kha hika zawn ah hin a langhter. Cu kong cu Mirang in cun process tiin kan chim khawh hnga. Peh thliahmah tein, tlai thliahmah tein, aa zul cuahmah tein a kal ti kha hika zawn ah a langmi cu a si. Ti kha thi ah Bawipa nih a thlen. A lung aa hahtermi Faro nih cun zei ah a rel lo. A ram ah utlak thil tampi a chuahter. A lung aa hahter i a lung a khawngmi Faro nih cun cu thil hna cu zei ah a rel lo. Fikfa, thopaw, a thurhnawmmi thil tampi an chuahter. A chuahter Bawipa nih. Zeihmanh a rel lo. Hika zawn te ah fikfa le thopaw pathumnak le palinak he vun char ta ka duh. Egypt hmanthlak khi nan mitthlam ah khin nan hmuh tawn lai i documentary zong nan zoh tawn lai i annih cu pa an si zongah an lu an i kong dih, chiti tleu tein an i thu i zoh bak hin an thianghlim tuk ti kha anmah an hmanthlak kan hmuh tawnmi ah khin a lang. Cu nih langhtermi cu an ram ah thianhlim nun timi le thianhlimnak zeitluk in dah an papek, an nun phung le an nunning ah an langhter. Sihmanhsehlaw cu thil hna cu Bawipa nih fikfa thopaw in a zuamcawh hna tikah an nunnak ah ka zawn ah khan thil harnak tampi an tong ti kha kan hmuh. Lungthin a hahtermi Faro nih cun zei ah a rel lo i cu thil hna cu a hei ton mei ko. Miphun hna caah hei ruat lem loin cu nih a langhter ngaimi zei a si? Hruaitu ṭhalo nih cun a mi hna an tuar innak le a mi hna an temh innak cu zei ah an rel lo i anmah an ṭhahnem rih ko a si le anmah caah zeihmanh hnorsuannak a um lo chung paoh hi cu hruaitu ṭhalo hna nih cun mi zapi ca hi khua an ruat lo ti kha Faro a nunnak in khan kan vun hmuh colhmi kha a si. Egypt ram ah saṭil saram a phunphun thih lonak cu lawng hmanh si loin hmarung hma zawtfahnak a phunphun le rial tikhua caan ṭhalo a phunphun le khaubawk ruangah cinthlakmi thil vui loin rawhnak a phunphun an ton lio zongah keimah cu ka him rih ko cu ta, keimah ka caah le keimah ka chungkhar caah cun zeihmanh a poi lo tiin Faro nih cun a thinlung kha aa hahter rih ko. Cu nih langhtermi cu hruaitu ṭhalo lungput fiang tein hi luatnak lam chungah hin kan hmuh i cu nih a langhtermi cu a si selfishness timi mah zawn lawng i ruahnak timi kha hika zawn ah hin hruaitu ṭhalo hna nih an pawimi lungput a si ti kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw hika ah muihnak taktak Amah cungah a tlungmi fatar thih lonak kha Faro nih a hun ton tikah cun amah zawn ah a tlak tikah cun zeidah a tuah? Hi mi hna hi kalter si ko hna seh, hi mi hna hi luat si ko hna seh ti kha hika zawn ah hin a vun langhtermi cu a si. Cu ruangah Exodus timi cu fawi tein a kan hal tikah hitihin kan chim khawh. Exodus timi sullam zeidah a si? Egypt ram ah sal i an tannak in Israel mi an chuahnak kong kha Exodus tiah kan timi cu a si. Exodus timi zeidah a si? Egypt ram ah sal an tannak in an chuahnak kong kan hmuhnak tuanbia cu Exodus kan ti. Cu Exodus kan timi chuahnak, luatnak timi ahcun chuah sawsawh, luat sawsawh, nun sawsawh a si lo i zeidah hika zawn ah hin aa tel chih? Thil pathum in hika zawn ah kan hmuh khawh. Pakhatnak, Egypt ram in Sinai tlang ah, luatnak in nawlbia tlang ah hika zawn ah Bawipa nih a hruai hna ti kha kan hmuh. Luatnak, miluat kan si cang tiin daithlan in nun kha hika zawn ah Exodus nih a kan cawnpiakmi si lo. Ram ṭha ram rum ah kan um ti i nun daithlan in nun kha hika zawn ah Exodus nih a kan chimh duhmi si lo. Bawipa sin kan hmuhmi luatnak ahcun a nawlbia kan hmuhnak ding ah hin amah kan tonnak tlang Sinai tlang ah hin kan kai kan um kan ton a hau ti kha hika zawn ah dotkhatnak ah kan chim i a dot hnihnak ah cu nawlbia peknak tlang Sinai tlang ah cun biakamnak a um ti zong kha a kan chimh chap i cu biakamnak ah cun biaknak a um ti zong kha tlai thliahmah tein hika zawn ah hin Exodus tuanbia nih khan a langhtermi a si. Miluat a simi nih Bawipa nawlbia an zulh i cu Bawipa nawlbia zulhnak ahcun biakamnak a um i cu biakamnak ahcun biaknak tak a um ti kha Exodus tuanbia nih khan fiang tein a kan hmuhsakmi cu a si. Cu ruangah tuni ah thazaang kan lak ṭi dingah ka duh ngaingaimi cu 3B, B pathum in aa thawkmi bia, biakam le biaknak tiah ka zawn ah khan tuan deuh ah ka hun tarmi te kha a si. Exodus cauk luatnak cauk nih biapi bik ah a chiahmi cu Pathian nih a mi hna kha sal cannak chungin a chuah hna tikah zeidah a tuah ti le hmailei caan ah ruahchannak ngeimi miphun ah a ser hna tinak kong kha a langhter. Cu ruangah Biakam Thar ahcun zeidah kan hmuh? A hmun zungzalmi thil pathum ah aa telmi cu zeidah a si? Ruahchannak ngeih kha a si cu. Minung kan nunnak ah ruahchannak a ngei lomi bantuk in kan nun sual ahcun zeiti paoh nun kha fawi tuk. Zeiti paoh kan nung lai ti kha kan ruah sual men lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Pathian nih a mi hna kha luatnak a pek hna tikah ruahchannak ngeimi miphun nan si. Kaan luattermi hna miphun nan si. Keimah nih kaan hruai hna lai i keimah nih kaan humhim hna lai i keimah nih kaan ser hna lai tiah Pathian nih ruahchannak a pekmi miphun an sinak kha fiang tein a lang. Nihin kan rampi Kawlram kan kaltakmi dothlennak zongah a caan a sau tiin kan tei ti sual lai lo tiin kan ruahchannak a lo in a dongh ding a si hrim lo. Zeicahtiah Bawipa cu dingthlu lairel Pathian a si. Dinnak Pathian nih hi vawlei ah hin dinnak a tlunter lai i cu dinnak thawng cun teinak a kan pek lai ti zong kha kan ruahchannak a si ding a si i nihin bantuk i thla kan cammi zong kha Bawipa nih a mi Israel mi hna Egypt ah sal an tan lio ah thla an cammi kha a ngaihpiak hna tikah cun Bawipa nih hruaitu chuahchanhtu dingah Moses cu Pathian nih a ram miphun hruaitu ah a thimmi a si ti kha Exodus cauk ah khan kan hmuhmi Pathian thimnak kong kha a si. Hika zawn ah hin kan thinlung ah riak seh ti ka duh ngaimi cu ruahchannak a ngeimi zumtu, ruahchannak a ngeimi chungkhar, ruahchannak a ngeimi miphun, ruahchannak he Bawipa a panhmi zumtu pumpak pakhat cio kan si ding kha Exodus cauk nih hin fiang tein a kan chimhmi te kha hun char hun nolh chap ka duhmi cu a si. B cafang pathum he aa pehtlaimi tete kha hika zawn ah hin aa ṭhen diahmah tein kan hun zohṭi hna lai. Genesis cauk chung kan hmuhmi cu Pathian nih zeizong vialte a ser ah khan bia in a ser um seh a ti a cang a um. Cu ve bantukin hika zawn ah zeidah kan hmuh Exodus cauk ah bia Israel mi nih cun fa tampi an ngei hna i an tam tuk i an ṭhan tuk hringhran caah cu ram cu an khat dih a ti. Pathian nih hi vawlei ah tefa tampi va ngei u. Hi vawlei ah hin khuazakip ah va karh u law hi vawlei hi va uk u tiah Pathian nih nawl a pekmi hna bia kha Egypt an va phak zongah Israel mi hna nih hin an hlaw in an kaltak lo i an philh lo i Pathian bia ah an dir caah miphun ah Bawipa nih a ser hna i tefa tampi a pek hna i thluachuah a relter hna ti kha Pathian bia a dirmi miphun an sinak kha hika zawn ah a kan chimh. biakamnak Zeitluk in dah ka mi hna nih Izipt ram ah temhinnak an huah ti kha fiang tein ka hmuh cang. Pathian nih kan tonmi hi fiang tein a kan hmuhpiak ti kha hika zawn ah hin ka kan chim khawh vemi cu a si. A hremtu hna nih an cung i rian fak an khinh hna ruang i bawmhnak hal in an ainak kha ka theih. Bawipa nih kan ai kan ṭah a sin i thla kan camnak hi Bawipa nih fiang tein a theih ti zong kha hika zawn ah hin a kan chimhmi si. An nganfahnak cu ka hngalh dih cikcak cang e a ti. Pathian nih kan zumhnak ruangah maw, amah kan i bochannak caah maw, kan tonmi nganfahnak hi Bawipa nih hmu lo, hngal lo in a um hrimhrim lo ti kha hika zawn ah hin a kan fiantermi a biakamnak a si. Cu ruangah Pathian nih a biakamnak cu zeitik hmanh ah a let lo i a mi hna kan thlacamnak le amah kan auhnak cungah cun Bawipa aa phuang i a biakamnak a fehtertu Pathian a sinak kha Israel mi hna nunnak lawng si loin nihin zumtu nunnak zong hin a langmi a si ti kha a pahnihnak biakamnak te ah khan vun chim ka duh. A pathumnak biaknak Hebru mi hna Pathian Bawipa nih a kan ton. Cucaah cun Bawipa kan Pathian sin i raithawinak pekchanh awkah nithum lamkal ah thetse ram chungah kan kalter tiah Faro cu va chim u an ti. Maka zawn te hi tuten thazaang kan i lak ṭi dingah Bible study ka vun tuah ṭhan tikah thazaang ka lak ngaimi ti cu Exodus del thum cang 18nak te hi a si. Zei ruangah dah Pathian nih these rawn these ram i ni thum lamkal ah amah sinah raithawinak pek dingah ka mi hna cu kalter tiah a ti hnga ti hi question mark ngaingai a si. Cucu Pathian nih tuanbia miphun hna an pupa sinin a langhter cangmi a biakam a si kha hika zawn ah kan hmuh khawh. Tahchunhnak, Genesis dal 20 le del hnih caang li in caang nga kha zoh hmanh. Genesis dal 20 le del hnih ahcun na hmuh. Pathian nih Abram kha Isaac thlua a chuah in na fapa kha rai na ka thawi lai tiah Bawipa nih a hal ṭhan i ni zeizat lam kal ah an kal ni thum lam kal ah dawkaw an kal kha. Kan Pathian nih thil a mi hna caah ka tuah cang lai ti tikah hin sullam ngei lo in a tuah lo ti kha hika zawn an fiang tein kan hmuh. Isaac kha a pa nih ni thum lam kal a kalpi tikah raithawinak Moriah tlang an va phak tikah Pathian lianngan sunparnak, Pathian khamhnak le Pathian chanhchuahnak cu fiang tein a lang ti kha hika zawn in kan hmuh. Cu ruangah kan biakmi Pathian cu biak awk tlak, amah lawnglawng hi kan biak dingmi le amah lawnglawng hi Pathian a si kha hika zawn ah hin miphun hna kha an pupa Abraham tefa Isaac an nun tonmi thil kha miphun dang ram an va phak tikah hngal ṭhan tuah u. Nan Pathian hi aa phuangmi Pathian a si hi. An hmutu hna Pathian a si ti kha hika zawn ah hin fiang tein biaknak kongah biak awk tlak Pathian a sinak kha a kan chimh. Cu ruangah Exodus cauk kha kan hun huap a si ahcun hitihin kan huap khawh. Pathian cu Pathian vialte lakah cungnung bik Bawipa Pathian a si. Zeiruang dah Pathian vialte lakah tiah tahchunhnak in ka chim. Egypt mi hna nih an biakmi Pathian a phunphun a um. Faro a lungthin a hahnak zong kha ka Pathian nih a ka chanhchuah lai. Israel mi Pathian nakin ka Pathian hi a cak deuh in a ṭhawng deuh in a lang lai ti aa ruahchan ruangah khan Faro nih a lungthin kha a hahter. Sihmanhsehlaw fiang tein luatnak cauk Exodus nih a chimmi cu cungnung bik a nungmi Pathian pakhat lawng um cucu Bawipa kan Pathian Israel mi a thimtu Pathian, Israel mi cungah nawl a petu Pathian, Israel mi cungah bia a kamhtu Pathian, Israel mi a chanhchuahtu Pathian lawnglawng hi a nungmi Pathian a si ti kha fiang tein Exodus cauk kha kan zoh kan rel tikah a kan chimhmi cu a si. Nannih cu ka mi ah kaan lak hna lai i kei cu nan Pathian ka si lai. Nannih nih kei cu Bawipa nan Pathian, Izipt mi nih hramhram in an in hnekmi hna rian in aan luattertu hna ka si lai kha nan hngalh lai, a ti. Hi luatnak cauk ka rel tikah thazaang ka lak ngaimi a dang pakhat cu zei a si ti cun, oh, ya, Pathian nih amah nih a thimi minung hna hi cu midang sal siter a duh lo i amah sal tu pei siter a kan duh ti kha fiang tein a langmi cu a si. Egypt Pharaoh sal nan si ding a si lo, nan nih tu cu keimah sal tu nan si ding si ti kha Pathian nih fiang tein nan bawi taktak cu keimah ka si ding si ti kha a chimmi a si. Vawlei kan nunnak ah cu thil cu a biapi tuk. Aho sal na si sual lai ti kha Bawipa nih a phanmi le a ṭihmi cu a si. Sal pahnih, oh, bawi pahnih a ngeimi sal na si kho lo ti kha Biakam Thar zongah a kan cawnpiak bantukin Faro sal nan si kho lo, keimah sal tu nan si ding si, keimah nih kaan thim hna ti kha Pathian hrimhrim nih khan fiang tein Israel mi hna kha a chimh hna i keimah cu Bawipa ka si. Kaan chimhmi vialte kha Izipt siangpahrang Faro cu va chim tiah a ti. Vawlei siangpahrang cung zong ah hin nawl a pe khotu cu keimah dawkaw ka si ti kha Moses le Aaron kha Bawipa nih bia a cah hna i zohhmanh nangmah nih Faro caah Pathian bantuk ah kaan ser lai i na u Aaron nih na profet bantuk in na sinah a sinah bia a chim lai e a ti. Pathian nih bia a kan kamh tikah hin ṭuanṭi thiamnak, kalṭi thiamnak, mah le rian ṭuanvo tete pek chih in bia a kan kamh ti zong kha Moses le Aaron an sining te khan a kan hngalhter chapmi cu a si. Chanhtu Pathian a sinak cu Izipt mi nih cun an cung i ka kut ka hler tik le Israel mi kha an ram chungin ka chuahpi hna tikah keimah cu Bawipa ka si kha an hngalh lai a ti. Tuan deuh zongah kan thlacamtu nih a cammi te kha thinlung ah ka khen taktak. Pathian kha kan sinah aa phuang hi aa lang i kanmah nih Bawipa a nungmi Pathian a si tiah kan ti lawng si loin kan sinah aa langmi Pathian kha midang nih an hmuh ve tikah a nungmi Pathian a si ti an thangṭhat ding kha hika zawn ah hin chanhtu Pathian nih khan fiang tein miphun hna a hngalhtermi a si ti kha hika zawn ah hin kan philh lo dingmi zong a si. Egypt in Canaan ram an luhnak hi a tawi tein kan chim khawh. S pahnih in kan chim khawh. Suffering to sacrifice. Tuar innak in pekchanhnak kan ti lai maw? Asilo si ahcun slavery to sanctuary. Saltannak in biaknak lam ah ti zong khan hika zawn ah hin kan chim khawhmi cu a si. Egypt in an chuahnak road mei kan ti lai te an kalnak lamthluanpi khi kan zoh tuah hna lai. Kan theih bantukin Egypt ahcun Pharaoh pennak tangah an um. Pharaoh sal an si. Sihmanhseh Pharaoh sal nan si lai lo, keimah sal tu nan si lai, keimah nih kan thim hna lai tiah ti caah Pathian nih anmah cu Sukho lei ah khan a hruai hna ti kha kan hmuh. Cu Pathian hruainak ahcun Pathian nih lam a tawi bikmi kha a theih ko a ti Bible zong a fiang tein a chim mu. Sihmanhsehlaw miphun hna nih an herhmi tu kha Bawipa nih an herh ning in khan lam a hruai hna ti kha kan hmuh. Pathian nih kan caah hin a tawi bik lam le luatnak lam hi a theih cia ko lai. A ruah zong a kan ruah piak cia ko lai. Nain Pathian nih a tinhmi tu cu amah lawnglawng nih a theih ti zong kha kan philh lo dingmi si. Kanmah tu nih cun ruahchannak he hmai ah amah he kan kal ti ding kha a kan chimh duhmi cu a si. Lam tawi bik kha Bawipa nih a zulhter hna lo i Philip kheng hel khengtlang hel bantuk in cu thesaram ahcun a helpi hna ti kha kan hmuh. Tulio psychologist pawl nih an chimmi cu zei si ti ahcun hi wilderness timi thesaram chungah zei ruang ah dah kum caan saupi Bawipa nih a hruai hna hnga ti khi an tuak tikah an hmuhmi pakhat cu zei dah si ti ahcun trauma healing an ti. Trauma healing kan timi cu kan duh loin kan tonmi thinlung damlonak kha a har taktakmi thesaram chungah khan cu thil vial cu dam siseh an damnak ding caah Pathian nih khan cu trauma healing cu thesaram ah khan Bawipa nih ni khat hnu ni khat, thla khat hnu thla khat, kum khat hnu ni khat an thinlung damternak ah khan Bawipa nih healing process damnak lamthluan a hmanmi a si ti kha nihin ah an chim. Tuan deuh ah thawng nan thanh bantukin miphun nih kan herhmi trauma healing, thinlung, taksa, thlarau kan damnak ding caah tu lio kan tonmi thil nih a kan den lo i a kan denmi cungah zeitin in dah Pathian bia in kan i hliphlau lai i cu thil cu kan lonh khawh lai ti kha Pathian nih Israel mi hna kha thetse ram chungah a hruai hna lio ah khan amah ṭhawnnak, amah bia le amah lam hmuhsaknak in healing process damnak lam ah a kalpi hna ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cu lawng hmanh si lo hi ka zawn ah hin a donghnak lei te i crossing the Red Sea ka zawn te khi ka vun char ta lai. Hi rili sen an tan lai ti ah hin Exodus del 14nak na zoh si ahcun fiang ngai na hmuh lai. Pathian nih kan nunnak ah kir u tiah a kan ti caan zong a um ti kha kan philh lo dingmi a si. Voi tampi cu hmaifon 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 lawng te kan i tim tawn. Vawlei cung minung sinak ah hnu kir kan duh lem lo. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Exodus dal 14nak caang khan caang hnih na rel sian zei nan hmuh lai. Israel mi kha hnu lei ah kir u law Pihahiroth hmai, Migdol le rili karlak, Baal Zephon hmai rili kam ah khan riak u tiah chim hna tiah a ti. Ka zawn tiah voi tampi ah kan char lomi cu zei si ti ahcun Baal Zephon hmai timi te kha Bible ah um i mu nan zoh si ahcun 14nak Exodus 14nak caang hnihnak na zoh si ahcun Baal Zephon hmai tiah ti. Zei ruangah cuka zawn ahcun Baal Zephon hmai timi cu a biafang hrimhrim in a ṭial kan ti si ahcun Faro nih aa ruahchan rihmi cu Israel mi cu thetse ram ah khan an i hel peng ko lai i an tlau lai i Baal Zephon timi cu Faro nih a biakmi a pathian biakṭheng Baal Zephon ka zawn an phak tik ahcun an lungthin a zor lai i e kan pathian a um ti lo Faro nih a biakmi pathian hmai pe kan chuah cang ko hi tiin an lung a zor lai cu lio ahcun ka va dum hna lai i cu lio ahcun ka va thah ka va nawn hna lai tiah Faro a ruahchanmi te kha hika zawn ah Exodus dal 14nak caang hnihnak ah kan hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian nih cu thil cu a tonter hna tikah zeitindah Pathian nih Moses cu nawl a pek ṭhan? Moses, atu hin na ka uh caan si lo, hmai ah na kal caan a si tiah Exodus dal 14 caang 15 na zoh si ahcun hmai ah kalpi cang hna tiah a ti. Kan nunnak ah Pathian nih hnu ah kan kir caan a um, hmai ah kal u tiah kan ti caan a um. A biapimi cu kan zulh tu kha biapi. Amah bochannak kan zulh kha biapi. Cu ruangah nihin ni tiang Israel mi hna nih Exodus dal 15nak Moses hla timi mu Moses nih rili sen an ten i an lonh i Moses nih hla a phuahmi kha an sak fatin te hi ṭhut buin an sa lo an dir buin an sa. Zei ruangah kan Pathian nih rili sen a kan tanpi ah khan kan hnu in minmei tom in a kan kham i kan hmai in a ceunak lam a kan hruai i a ṭhawnnak vel in kan lu kha ticin loin a kan khuh i cuticun rili sen cu ram ro vawlei ro cungah lei ro cungah a kan tenter. Bawipa cu thangṭhat si ko seh an ti. Ṭhut bu hmanh in an sa lo i dir bu bak in Moses hla an sak. Cu ruangah cu Moses hla cu Biakam Thar Biathlam cauk dal 15nak caang thumnak na zoh si ahcun tuufa hla le Moses hla cu sak a si te lai tiah biathlam ṭialtu nih khan fiang tein a char ṭhanmi kha a si. Zei ruangah kan Pathian zeitluk in dah a ṭhawn i a mi hna kha zeitluk in dah lam a hmuhsak hna i luatnak a pek hna ti kha hika zawn ah hin a kan chimhmi, a kan hmuhsakmi cu a si. Cu ruangah donghnak lei kan kal cuahmah. Pathian bia kan timi cu zeidah a si? Lam a kan hruaitu, mei in ceunak a kan petu, a bia nunnak hmuhsaktu a si ti kha a kan chimh i biakamnak kan timi cu Pathian nih kan pupa sinah Israel mi hna pupa hna sinah nihin kan i zumtu hna kan pupa hna kan pi kan pupa hna sinah a chimmi biakamnak kha Bawipa nih cun a hngalh ko i nihin ramkip hmunkip kan umnak zong ah hin Bawipa nih cu a biakam cu a let in a ngol lo i a kan umpi a kan zaangfah ruang ah nihin ah hin miphun fate kan si ko lio zongah Bawipa thangṭhat le Bawipa biaknak ah aa biatakmi miphun amah a tlaihchanmi le amah le Khrihfabu caah a ṭangmi miphun kan sinak kha hika zawn ah hin bia biakam biaknak kan timi kha nihin kan sining zong ah hin kan tlen khawh in kan fianter khawhmi cu a si. Cu thil cu Johan dal 14nak caang ruknak ah keimah cu lam, keimah cu biatak, keimah cu nunnak ka si, keimah cu nanmah na kan zulh dingmi lam a si ti kha Bawipa nih fiang tein a chim i keimah cu nawl nawlbia petu, keimah cu biatak phortu le keimah lawnglawng nih khamhnak hi ka ngeih ko ti kha luatnak a ngeitu taktak Bawipa a sin kha Johan thawngṭha cauk nih cun a kan chimh chap i luatnak kan ti lengmang mi hi bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek i cu ceunak cu mui lak ah khan a ceu tikah muihnak nih zeitik hmanh ah a tei lo i cu ceunak cu kan nunnak le kan luatnak ceunak a si ti kha hika zawn ah hin bia luatnak a sinak kha kan hmuh. Kan nunnak ah taksa thinlung thlarau in kan damnak ding caah hin amah Pathian bia a kawlmi le a duhmi le Pathian biakammi cungah zulh aa zuammi le amah biak thangṭhatnak le amah le Khrihfabu caah pekchanhnak le nun thapnak ah hin thazaang kan chuah si ahcun luatnak lam cungah hin kan kal ko ti kha kan philh lo dingmi a si. Thil pathum in bia kan fun a si ahcun Pathian nih zeizong vialte cu bia thawngin a ser i Pathian pekmi biakamnak cu a hmun zungzalmi a si i Pathian biak kan ti lengmangmi cu amah nawlbia kan zulhnak ah khan kan langhter dingmi a si ti te kha tuni caan ah hin miluat kan sinak ah hin i lawm zungzal ko hna u sih. Cucu luatnak taktak Bawipa sinin kan hmuhmi a si lai. Kan tonmi kip ah hin Bawipa nih a kan hmuh in a kan hngalh in amah hi a kan hruaitu a si ko ti te kha kan ca cio ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh.